Javy'aiterei ko árape ñaína oĩ ñanendie mbo'ehára David, jaikuaaháicha ha'e omyakãhína Ateneo, jaikuaapa voi chupe ha'e noikotevẽ guasúi voi ja'e mávapa. Ko'ág̃a katu jahecha chupe télepe ára ha ára voi, ajépa? Ore aguyjevete mbo'ehára David oimérõ orendie péicha. Ha péva ha'e peteĩ tembiapo romyakã hína pe mes de agosto, mes del idioma guarani rehegua. Ha ojejapóta avei hína oikóma kuri feria folclórica umi oikopáma. Ha oikóta avei hína festival próximo viernes 29. Ág̃a ijáma ára ndéve ikatu ejumi mba'e ore rendápe, ajépa? Ñahãmbaitéta. Pre-festival rombohéra hína porque oseleccionáta para el festival del país. Ah, ahí porã. Va a ser en el tinglado municipal. Ha sin más preámbulos, he'íva ku castellano sea. Ñambohasántema mbo'ehára David-pe jaaprovecha hag̃ua ko ñande aravo. Ñambohasa chupe el micrófono. Néi, mba'éichapa maitei horyvéva opavetépe, pe mbo'ehára Javier Arévalos ha mbo'eharakuéra pe peiméva, pe mba'apo mbaretéva hína San Juan Nepomuceno ha ijere rupi, ko mba'e guasuete pemotenondéva ha che ko'ápe aju ko pyharépe pomoirũ hag̃ua, amombe'u hag̃ua peẽme mba'e pyahu mive ja'e chupe, heta mba'e peẽ peikuaáma voi hína ipyahúva guarani ñe'ẽ ha guarani rekópe, ha ápe upéicharamo ñamombe'úta jahávo umi mba'e tekotevẽvéva ko'ág̃a jaikuaa umi ipyahuvéva. Ha umi apytépengo iporã pe ñanemandu'ami pépe jaike mboyve ko mba'e guasuete hína agosto mes del idioma guarani. Ha peteĩ mba'e chérõ g̃uarã pépe peiméva peikuaapaitéma, pévango pe oñepyrũ va'ekue 1986-pe ha upe guive ko'ag̃aite peve péva pe tembiapo ndosói. Ára ha ára ymave oñepyrũramo guare Paraguaýpe, ko'ág̃a hetaiterei távape Ateneo omba'apohápe, sa táva oĩ hína 100 regionales ha umi rupi hetaiterei tembiapo peẽ pejapoháicha ko'ág̃a ojejapo oñemotenonde hína ha péango pe iporãvéva peichahápe ñande ñaiméva guive guarani rapykuéri jaikuaamivéva, umi oñembojaramóva, oñepyrũva iñaranduve, opavavéva ikatu ñaipytyvõ ko mba'e guasuetépe. Ha péare ha'eháicha peẽme avy'aiterei ha ñañepyrũ hína jahávo ko ñande aty ko arapegua, pépe ñaiméma ñande retamíma ko'ápe ha avei peteĩ maiteimi umi oĩva hína ñanendive Facebook rupive. Ha upéicharamo ahechakase peẽme ñepyrũrãme peteĩ mba'e jaikuaáma voi ág̃a tekotevẽnte ja'e chupe ñamomandu'a jey umi ñanderechávape, ñanerendúvape, mba'eichaitépa oĩ pe ñane ñe'ẽ guarani ko'ag̃aite ko ñane retãme. Kóva ha'e hína peteĩ umi tembiapo ojejapo va'ekue rehegua. Akóinte che ahechakáva jepi opavavévape. Ko'ápe pehecha hína kóva peteĩ censo rehegua ajépa upe mboyvemi ojejapo va'ekue ha'éva hína pe encuesta integrada de hogares. Ha ápe ojehecháva ndaha'éi pe iñambuéva tuichaiterei ja'e chupe sapy'ánte 10 áñope un punto, uno y medio, dos puntos ha mba'e. Ha pévape pehecháva ko'ápe ñepyrũrãme amombe'usénte peẽme hína péva héra Encuesta Integrada de Hogares ha mávapepa mávape oñeporandu mba'e ñe'ẽpa oipuru ha umi mitã poteĩ po ary guive ha pe itujavéva ig̃uaig̃uivévape avei de cinco a y más años he'i. Ha mba'épe ojejuhu va'ekue pépe ko ñane retãme Guaraníme, guarani añónte oipurúva 38,5 por ciento. Péva peipotáramo peẽ ikatu ñamboapu'a sapy'aitemi 40-pe. Ha péva ñande ñaime ko'ag̃aitéramo hína 6.109.000 habitantes. Ha jajapóntena pe cálculo ha ja'e 6 de 6 millones por 40 por ciento, 38,5, ñamboapu'áta 40-pe. Ha pépe ome'ẽ ñandéve 2 millones 400, 2 millones 500, 2 millones y medio ñane retãme ñaiméva guaranímente ñañe'ẽ. Sa'i jaipuru castellano ha oĩ heta tapicha ndoipuruietéva voi. Ha pévapa iporã térã ivai? Péva iporã, oĩ avavéngo ndikatúi ñandejopy he'i ñande ñe'ẽrã mokõi mbohapy ñe'ẽ. Nde reñe'ẽséramo guaraníme, ikatu reiko remano meve guaraníme. Péva ndaivaíri, iporãiterei rasa amo hapópe. Ha upi katu pehecháta hína peẽ heta oñeporandu va'ekue pe avei ha he'i oipuruha mokõivéva. Péva guarani ha castellano 30,6%. Ha umi apytépe oĩ heta cheichagua, chéicha oñe'ẽraẽ va'ekue guaraníme ha upéi oikuaa va'ekue castellano. Ha pe pende apytépe oĩ heta peichagua avei hína, guaranípe raẽ okakuaáva, oñeñandúva, ombohasáva hekove ha upéi tapérema oikuaa castellano. Ha pépe jareko ñande 38,5, 40 peipotáramo ha 30 ome'ẽma ñande 70% ñane retãme, sin contar los niños menos de 5 años, umíva heta hína, ha hetave umi apytépe guaraníme oñe'ẽva. Ome'ẽ ñande peteĩ 70% sa'ivéramo, ikatu péva hetamive avei 80%, ha ñane retãme jaikóva jaipurúva guarani, ñañe'ẽva guarani térã ñaikũmbýva guarani. Personas que hablan y entienden guarani, 80%. Péva ohechauka ñandéve pe guarani mba'éichapa hekoverosã, ipiro'y, ndaha'éi ku oĩ pe ahendúva jepi he'íva omanombotaite, sa'íma oĩ oñe'ẽva, ha péicha umi mba'e he'íva he'i reínte. Ikatu peẽ peho yvate gotyo, yvy gotyo, kuarahy resẽ, kuarahy reike gotyo, ha pejuhúta peẽ ñande rapichakuéra guaranimete voi oñe'ẽha. Sa'i oĩ oipurúva. Ko'ápe Paraguay ha jerére ikatu umi Ciudad del Este, ikatu peve San Juan Nepomuceno tavaitépe ha mba'e, jajuhuvéta castellano-pe oñe'ẽva. Ág̃a pe jaha jahamívo upérupi jajuhúma ojepokuaavéva guaraníme. Jaterere aja, pe jakay'úvo, jakarúvo, taha'e ha'ehápe pe mbo'ehaópe voi oiko oiko jave pe pytu'u osẽ aja opytu'úvo mitãrusukuéra, mitã'ikuéra ha mbo'eharakuéra. Che péva akóinte ajesarekóva ha ahecha jepi mba'éichapa ñande rapicha mbo'ehára pe pytu'u aja oñe'ẽ hikuái guaraníme. Ha péicha avei ojehu umi mitãmimi rehe, mitãrusukuéra. Ha ohasa pe, ombohasa pe pytu'u aravo ha ojapopaite hikuái guaraníme. Upéi oikévo pe koty ryepýpe, mbo'eha kotýpe, upépe ae oñepyrũ jey oipuru castellano. Chéngo opyta péva pe, pe, pe mba'e. Oĩva hína pépe. Oĩ peteĩ. Avisa que tiene que apagar su micrófono. Péa oiméramo upeichave ikatumíramo. Ha péa upéicharamo pe amombe'úva hína peẽme mba'eichaitépa pe ojepuru ha pehechái peẽ pépe he'i otros idiomas ha umi apytépe 2,1%, umi apytépe oĩ jey umi ñande ypykuéra, umi guaranietéva, pépe oĩ Membya, Paĩ Tavyterã, Ava Guarani, Ache, amoite Chákope oĩ hikuái Guarani Ñandéva, Guarani Occidental, ha upéi katu oĩma umi ambuéva noñe'ẽiva guaraníme, ndojoguáiva guaraníme iñe'ẽ, umíva apytépe oĩ Guana, Angaite, Sanapana, Tóva, Lengua, umíva. Péva upéicharamo jaikuaami hag̃ua moõitépa ñaime ha mba'eichaitépa ñaime. Ñande reta hína ñane retãme jaipurúva guarani. Oĩ peteĩ marandu osẽ va'ekue UNESCO. UNESCO niko oĩ pe Naciones Unidas-pe ha UNESCO ojesareko ñande ja'e teko pe cultura ha ja'e tekombo'e pe educación. Organismo encargado de la educación y cultura a nivel de las Naciones Unidas. Ha mba'e he'íkuri pe marandu ha'ekuéra omyasãi va'ekue opa henda rupi. Ha he'i hikuái ko yvy ape ári ko'ag̃aitéramo oĩha 6000, ja'étaramo guaraníme poteĩ su, 6000 ñe'ẽ, 6000 lenguas. Ha umi apytégui 3300 pe mbyte ha ohasami hína 3300 lenguas oĩ en peligro de muerte he'i. Ha mba'eichakue oje'e peteĩ ñe'ẽ oĩha en peligro de muerte, porque oreko menos de 100.000 hablantes. 100.000. Ha ápente angete ha'ékuri peẽme 6 millones-gui haimete 80% oñeñe'ẽ guaraníme. Péva he'ise más o menos 5 millones ñaiméva ko ñane retãme jaipuru guarani. Ha pe 5 millones-ko mombyry ohasa la 100.000. Guarani upéicharõ noĩri umi ñe'ẽ ohasa asýva apytépe. Avei ani ñanderesarái ñande jere rehe, oĩ oñe'ẽva Brasil-pe, ápente jahasávo umi Paraná, estado de Paraná, estado de Mato Grosso, Río Grande do Sul, Santa Catarina, umi rupi oñeñe'ẽ guarani, oĩ heta umi apytépe ñande ypykue, guaranikuéra oho va'ekue pévoty ohekávo pe yvy mara'ỹ arasẽ gotyo. Ha upéi katu Bolivia-pe oñeñe'ẽ avei. Bolivia-pe oĩ umi ñande ja'eháicha ko'ápe departamento de Ka'asapa, de Alto Paraná, pe ajoguaha, pépe oĩ Tarija, Beni, Pando ha Santa Cruz, umírupi oñeñe'ẽ guaraníme. Ha upéi katu ñande ykére ha'e Argentina, ko'ápe ojahasamívante Formosa-pe oĩ heta oñe'ẽva guarani, paraguayo, paraguayo oñemoñaréva, argentino, pépe oikóva oikuaa porãva guarani. Péicha ojehu pe Chákope, ha upéi jaha Chaco argentino ha'e peẽme, ha upéi Corrientes, upéi Misiones, oñeñe'ẽ avei Jujúipe. Pépe oĩ voi peteĩ mbo'ehára py'ỹi ou Ateneo-pe ha akóinte omombe'úva jepi mba'eichaitépa ha'ekuéra ko'ág̃a ohecharamo pe guarani. Ha ombo'e voi hikuái pe Universidad Nacional de Jujúipe. Avei Rosario-pe, Argentina-pe, pépe oĩ voi peteĩ ñane irũ mbo'ehára ombo'éva avei guarani, ha'éva hína mbo'ehára Elsa. Ha avei Buenos Aires-pe, opavavete upéva jaikuaa hetaiterei paraguayo, paraguayo ñemoñare oĩ pépe, ajéva, ha guarani ojepuru. Ojepapa oje'e ko Mercosur tuichakue jave, che resarái Uruguáipe avei. Mercosur tuichakue javeve ñande jareko hína aproximadamente 11 millones de guarani hablantes. Upévare pégui pépe mombyry pe guarani pe 100.000-gui. Péva he'i UNESCO, 100.000 y menos habitantes oĩramo péva pe ñe'ẽ oipurúva, pe ñe'ẽ oĩma en peligro de muerte, oĩma omano hag̃uáicha. Pya'e omanóta hína, pya'eve omanóta. Ha upéi he'i avei pe marandu, pe informe ojapo va'ekue UNESCO, cada 15 días muere una lengua en el mundo, he'i, cada 15 días. Ág̃a ambojo'a peẽme pe guarani oĩ umi hekoverosãva apytépe. Ko'ág̃a ahechakase peẽme hetáma ñande ñañomongeta umi mba'e ojehu va'ekue rehe, jaikuaapáma oĩ hague heta ñande rapicha ohasa asy va'ekue, umi oñemoñesũ va'ekue, ojejurupete va'ekue, heta hendáicha ojeja'óva, mba'e one indio, one campesino, guarango, juruky'a ha mba'e umíva, chérõ g̃uarã opavavete jaikuaa péva. Mba'e oĩ tenonderã gotyo. Ha che péva pehechakaséva peẽme ja'évo pe actualidad de la lengua guarani. Ko'ág̃a peẽ peiméva pépe, ikatu San Juan-pe, ikatu Tava'ípe, ikatu Ava'i, taha'e ha'ehápe, Buenavista, Morínigo, umi rupi, opavavete jareko ko'ág̃a pe pumbyry, teléfono ja'éva chupe. Ha opavavete jaipuru pe ñanduti, ha'éva pe internet. Ha pépe jaikévo, ahechakase ko'ág̃a peẽme umi mba'e pyahu. Ha'ékuri hína oĩha heta mba'e pyahu ko'ág̃a rupi, ha umi árape guarani ohasa asy hague, umíva opytamimíma oho tapykue gotyo. Ha pe umi mba'e pyahu apytépe ahechakase ko'ág̃a peẽme máva mávapa hína umi tembipuru. Peẽ peikoha rupi ikatúva pejesareko hese ha peipuru. Peteĩva umi apytépe hína ahechakátava peẽme ko'ápe ha'arõke sapy'aite pépe jaikévo ajapóta la pantalla compartida sapy'aitemi. Ha ág̃a pehecháva pejemi che pehechávapa térã nahániri. Oimérõ pehecháma hína, ajépa? Térã ne'ĩra. Ko'ág̃a, néi. Ko'ág̃a peẽ peikévo, ahaimíta tapykue gotyo, pévango pe ñañemohendáva pe internet-pe, ñande jaguereko pe jambohérava buscador. Ha pépente ñamoĩ va'erã Vikipetã, ápe peike, ahechakáta peẽme aikéta, ha pépe pehecháina mba'éicha ojehai. Pévango pe Wikipedia, pévango oje'e la enciclopedia más grande del mundo oje'e chupe. Ha peichahápe, aremíma, 2007-pe, Romoñepyrũ va'ekue kóva ko tembiapo peteĩ mitãkaria'y. Ha'e ndaha'éi paraguayo, ha'e oiko mombyry ko'águi. Ha'e héra Sarunas Sinkus ha oiko Lituania-pe, amoite Rusia ypýpe. Ha añomongetahápe hendie rojokuaa ha ñepyrũrãmengo che amohendasékuri peteĩ káso, peteĩ káso ñemombe'u póra rehegua. Ha peamínteko che aipotákuri. Ha amo ipahápe ha'e chepytyvõ omohenda pe káso ha ohasa umi ára ha ha'éntema ohai chéve ha he'i jey che oiméramo erekove España ñe'ẽme ha'e oiporu va'ekue upéramo che aikuaa'ỹ rehe peteĩ traductor nimbora'e ha'e castellano-pe jepe noñe'ẽi, ajépa, ha guaraníme mucho menos. Ha entonces he'i che traductor rupi peteĩ correo electrónico-pe he'i che erekovéramo nambohasa che mokõi he'i che ambohasa jey chupe. Ha pya'etéma voi ha'e omohenda jeýma ha aike che ajuhu mbohapy kásoma oĩ pe Wikipedia-pe. Ha che mbovy'aiterei niko. Upéi ohasamie jey ha ojerure jey chéve mokõi, ambohasa, mbohapy, ambohasa chupe. Poteĩma voi, seis káso arekóma pépe. Ha upéingo he'i va'ekue che, che ahayhu pe guarani ha añe'ẽkuaase avei, ahaikuaase avei guaraníme. Ha upépe osẽ he'i chéve, Ko'ág̃a guive rehai jave chéve, aipota rehai chéve guarani ha castellano-pe, ikatu hag̃uáicha che aikũmby ahávo. Ha che ñepyrũrãme ha'e, Mba'éichapa kóva ajapóta kóva noñe'ẽkuaái castellano-pe jepe ha oikuaase guarani ha'e che. Ha ndaperoviamo'ãi. Ohasa peteĩ arapokõindy jave chéve una semana ha ha'e oñepyrũ ohai chéve guaraníme. Che ahaíma chupe guaraníme upe mboyve, mba'éichapa amoĩ chupe, mba'éichapa, hola, Sarunas, ko'ápe, aquí, arahaka ndéve, te envío, ko kuatiahai, este escrito. Ajépa, ha upéingo ha'e haguéicha peẽme ha'e peteĩ árape ohai sapy'a che guaraníme. Ha che ha'e mba'éicha piko aikuaáma péva ha aporandu chupe. Ha upépe osẽ he'i chéve, Chéngo che katupyry kóva ko mba'épe. Ha umi ta'anga nde rehecháva reikévo pe computadora-pe, ehecha opaichagua ta'anga umi jehai, umívango ikupéguio fórmulas matemáticas, son ecuaciones he'i chéve. Ha che péva che mba'ete hína péva, che aikuaa porã péva he'i chéve. Ha ojerure chéve, ha'e ojavy jave oipota ha'e chupe moõpa ojavy, guarani oipuru jave. Ha upéingo oñepyrũma oñomongeta hendive guaraníme, ha pépe he'i che, che amoñepyrũse nendive ikatúramo pe Wikipedia guaraníme. Ha peichahápe roñepyrũ, che ndaroviái ijetu'uetereitaha kuri ñepyrũrãme. Ambohasa che mbohapy ñe'ẽ, upéi irundy, upéi po, ha péicha roho che, upéi ombohasáma che diez palabras, cuarenta palabras, cincuenta, péa noviembre del 2007 ha enero del 2008-pe ore rohupytýma aproximadamente 37 mil traducciones. Ha péa hína pe che rembiapokue hendie ajéva, che ambohasapaite. Ko'ápe pe ahechakátava peẽme. Sapy'aitemi ha pehechátama ko'ápe, ápe jaike hína. Péva ha'e tereg̃uahẽ porãite Vikipetãme he'i. Ha pejesarekóramo ko'ápe, ápe ahechaka ahechakáta peẽme pépe. Pépe he'i hína ko'ag̃aitéramo haimetete 6000 kuatiarogue, 6000 páginama oguereko. Ha péva oñepyrũ va'ekue mbovymi, tres káso, cinco káso, seis káso, péicha roho chéve. Ha upéi añepyrũ ambohasa chupe opaichagua marandu, umi mba'e peẽ peipurúva pépe peñemoarandu hag̃ua guaraníme, umi oĩmbaitéma ahí pépe. Entonces, comenzamos el trabajo, ha rojapo la traducción, o sea, che ajapo la traducción ha ha'e omohenda oho ha rohupyty la 37 mil palabras, unos dos meses rupi aiko péicha hendie. Ha pépe osẽma kóa ko mba'e pehecháva ko'ápe. Ko'ápe peikéramo opaite mba'e oĩmbaite guaraníme. Rei peikéta ko'ápe ndapeikuaáiramo guarani. Kóa guarani, guarani oñe'ẽvape g̃uarã. Ha upéi ohasa, ohasa umi ára ha he'ise oĩ porãma niko ko'ág̃a Paraguái ha guarani oñe'ẽva oguerekóma Wikipedia. Ág̃a iporã nemandu'a Wikipedia ndaha'éi paraguayo añóme g̃uarã. Ápe ñamboguapy'arã opaichagua marandu oikóva taha'e ha'ehápe, taha'e ha'éva tetãme. Ha he'ise ñañepyrũna ñambohasa he'ise. Ha upéramo aporandu chupe mávapa mba'érehepa ikatu upéramo che añepyrũ pe ñe'ẽasápe traducción. Ha he'i chéve mba'ehápe oñeñepyrũi, oĩngo peteĩ tapicha ojehekaitereíva ko internet-pe, ko ñandutípe. Ha'e héra John Lennon, he'i chéve. He'i chéve hi'ári 30 a 40 millones de personas por día lo buscan a John Lennon. Ha upéma oñepyrũ ajeporeka, ahekapaite marandu arekomía guive che rógape John Lennon ha los Beatles rehegua, ha ajapopávo péva upéi ambohasa guaraníme. Ha pe ambohasávo guaraníme opyta ajépa John Lennon rekovekue, ko'ág̃a ñande jajuhúta ko'ápe guaraníme. Ko'ápe he'ína heka, pe heka he'ihápe ñamoĩtante Lennon, péicha, L E N N O N. Ha pépe he'i Lennon ha ñame'ẽ chupe heka, he'i voi pépe heka. Ha ha'e ombohysýite ñande máva. Ha ápe pehecháma voi tenondete he'i John Lennon. Ha pépe ñande jahesakutu ha ñande raháma ha ohechakáma ñande John Lennon rekovekue, rembiasakue, rembiapokue. Ha avei los Beatles rehegua. Kóva ha'e pe marandu ypykue amohenda va'ekue Vikipetãme, Wikipedia guaraníme, ndaha'éiva Paraguaipegua. Ha ko'ág̃a ajerure hína ajapoháicha jepi tapiaite, oiméramo pende apytépe ojapóva ãichagua ñe'ẽasa, historia de una escuela, historia de un colegio, historia de una compañía, de una ciudad, algún personaje importante, literato, artesano, peẽ pejapo sapy'ánte pe biografía. Ha péva pejapóna pembohasa chéve, pe pembo'ehára Javier Arévalo, mbo'ehára Julia umívape. Ha upéi ñambohasáta ko'ápe ñane irũme ha ha'e péva onohẽta ára resáre, o sea, ojapóta la publicación ha iguýpe ápe ahechaka'ína peẽme he'i ohai ha pépe osẽta pene ra'ãnga ha pende réra ha opytáta pépe mandu'arãme pene rembiapokue. Kóva ha'e pe tembiapo ypykue rojapo va'ekue 2007-pe ha ko'ag̃aitéramo peikuaaháicha 2025-pe heta arýma ohasa pe mitãkaria'y ha'e oiko ag̃uite Lituania-pe ha ojapopávo upéva che aporandu va'ekue chupe ñepyrũrãme voíma ha'e chupe nde piko kóva mba'eichaite jahepyme'ẽ'arã ndéve ha he'i che nahániri ko'ág̃a jajaporeínte jahayhúgui Wikipedia he'i che ha upémarõngo Aporandu jey chupe pe opakuetéva ha he'i chéve oĩ hína ko'ápe peteĩ mba'e che ahecháva paraguayokuéra peguerekóva ha he'i che aporandu chupe mba'épiva ha terere he'i che ha che ha'use terere he'i che ha peichahápe arahaka chupe ko'águi peteĩ terere oguerekóva opaite ave ñande ñaikotevẽva jaterere hag̃ua. Ápe pehecháta pe mitãkaria'y ra'ãnga, ko'ápe ha'e pe pende asúvoty pehecha hína ha'ãnga. Ho'u hína terere Lituania-pe ha pépe ndaje ro'yeterei, he'i che ha'u terere ha ko'ápe oĩ hína ojapo hína 20 grado bajo cero. Péva ha'e pe mitãkaria'y ko'ag̃aite peve ñanepytyvõva, oipytyvõva guarani ñe'ẽme, Wikipedia guaraníme, 2007 guive ko'ag̃aite peve. Péva ha'e peteĩva, ko'ág̃a ahechakáta peẽme pya'e porã mokõiha, avei 2013 ha 2016 peve, Ateneo-gua ha avei Facultad Politécnica, Universidad Nacional Asunción pegua, romba'apókuri kóvape. Ha ha'e hína pe mba'e pyahu avei jaguerekóva. Ápe pehecháta hína peẽ, ahechakáta peẽme ko'ág̃a, kóva héra navegador Firefox. Ndaje oĩ umi navegador pe jaikéva ñande internet-pe ha oñemohendáma, ha pépe he'íma ñande ko'ág̃a Google, Google he'íva ha'ekuéra. Ha oĩ péagui ojepuruvéva, ha péa héra Firefox. Ha Firefox he'ise fire, fuego, fox, zorro. Ha péa ore rombohasa guaraníme ha opyta héra Aguaratata. Aguaratatápe ojekuaa chupe. Ha péa peẽ ko'ág̃a peikekuaa upépe ha péa ikatu pemboguejy ha pejuhúta oĩha guaraníme oñepyrũha guive opaha peve. Ko'ápe romba'apo va'ekue rombohasa avei oike Secretaría de Políticas Lingüísticas, Comunidad Mozilla Paraguay ha oñondivepaite péicha rombohasa 67 mil ñe'ẽ. 67 mil ñe'ẽ. Ha péva avei oĩ pende pópe, peẽ peipotáramo, péva ikatu pemboguejy pe computadora de mesa peguerekóva, notebook peipurúramo, ha avei teléfono celular-pe ikatu pemboguejy. Vikipetã rupi ha ápe Mozilla Firefox rupi ñande avei jaguerekóma ko'ág̃a umi tai ima'ẽ ndajaguerekói. Pépe ahechaka peẽme pe gẽ. Ha'ekuéra oporandu oréve tekotevẽpa pe tai, pe gẽ tĩguáva ha ro'e chupe péa pea'ỹ rehe guarani ndaha'éi guarani. Péa ha'e hína pe tai ohechakáva pe guaraniete ro'e chupe. Ha upémarõ ha'ekuéra pya'e porã omohenda. Pehecháta oĩha pe ẽ ha ojehai porã pe tilde ja'éva ñandéngo pe tilde nasal pe ñ ári oĩva. Ha péva ñande jaguerekóma ko'ág̃a. Ko'ápe ha'e haguéicha peve 67 mil palabra oñembohasa. Ha péva ha'e hína la versión número 109, 6000 ñe'ẽ oĩ ko yvy ape ári ha 109-pe ohupyty guaraníme ha héra Aguaratata. Ha péva peẽ peikekuaa ha peiporukuaa, pépente voi katu peẽ, péva rehente voi katu pemba'apo, ya sea en la computadora de mesa, en la notebook o en el teléfono celular. Ko'ã ndahepýi, nde reikénte ha remboguejy, de uso gratuito, ajéva. Ha ko'ág̃a jareko ñande mitãmimi, mitãrusukuéra ko'ã memetéma ha'ekuéra oiporu, hi'ã jahechakami chupekuéra. Opaite mba'e ápe oĩva guaraníme, 99,7% oñembohasa guaraníme, 0,3% opytáva, Mozilla he'i péva opytava'erãha inglés-pe, umíare ndojepokói. Ha ipahaitépe ahechakase peẽme ko jarekóva ko'ápe. Ko'ág̃a peikévo avei peẽ pe navegador, pe Google jaipuru hína ko'ág̃a. Pépe peẽ pemoĩnte arã peikévo, peheka ha pemoĩ chupe traductor. Traductor guarani castellano. Ha pejuhúta kóa. Ápe peikévo, pe ápe ahechakahápe peẽme pehesakutu va'erã ha peheka va'erã ko'ápe he'ihápe guarani. Ahechaka hag̃uánte peẽme hína mba'eichaitépa, pe'arõmíke sapy'aite, jaháta ha jahekáta guarani. Ha ápemi, pépe ahesakutu jey opytáma guarani, ápe ñambohasáta castellano-pe. Ha ñamoĩtérã chupe peteĩ ñande rapicha guarani añómente oñe'ẽva, oho ambue tetãme, oho España-pe, ha ha'e noñe'ẽkuaái castellano. Mba'e ojapóta? Ohaítante pe iteléfonope, ipumbyrýpe, ko'ápe amoĩta peteĩ techapyrã. Pe peteĩ ñe'ẽjoaju guarani, pe jagua oguata. Oguata. Che péa ahaívo, peẽ pehecháma ijyke rehe osẽha el perro camina. Ápe oĩ. Ápe ahechaka peẽme. El perro camina he'i. Ha péa ñande ikatu ikatu ñahendu. El perro camina. Ajépa, natekotevẽima nde reñe'ẽva guaraníme jepy'apy castellano-re. Nde reipurútantema kóa ko tembipuru jaguerekóva ko'ápe. Ha mba'e peichahágui ñande ñambohasáramo ambue ñe'ẽme ndaha'éiva castellano, ikatu jajeporeka ha jajuhu ko'ápe umi ñe'ẽ apytépe, na'ápe oĩ hína inglés. Ha che amoĩvo inglés ha'e ombohasáma che ijeheguíntema. Ha ikatúma che ahendu. Che ahaíkuri guaraníme, che ndaikuaái inglés. Ha amoĩvo pe jagua oguata, ha'e ojapóma chéve ko ñe'ẽasa. Ha mba'éicha he'i? The dog walks. Pépe ñahendúma guaraníme. Ha pe jahekavéramo ikatu ñamoĩmi, jahechami, oiméramo pende apytépe katueteíngo oĩta hína oikuaáva peichahápe francés. Ha ñamoĩmína ko'ápe francés. Ha pehecháma mba'éicha pya'e porã ha'e ijeheguíntema ombohasa, ha ikatu ñahendu. Le chien marche. Ha péva he'íma pépe, che nañe'ẽkuaái francés-pe. Ha péva he'íva péva añetegua hína. Ha upéi pe ipahaitépe ikatu pehendumi ág̃a upéi ápe ñande ykeregua, portugués-pe. Ha ha'e, che amoĩntema chupe pe jagua guata ha ha'e ijeheguíntema he'i. O cachorro anda. Péva ha'e. Ko'ã ha'e hína umi tembipuru ipyahuvéva ha oĩ avei peteĩ tembiapo ko'ag̃aite Ateneo-háicha romoakãva hína ha'éva pe inteligencia artificial. Upépe romba'apo ha ko'ág̃a oĩma heta tapicha oipytyvõva péva pe tembiapópe. Ára ha ára romboguapy inteligencia artificial ikatu chat GPT, ikatu Gemini ha ikatu Claude. Ha pépe ñanepytyvõ mbarete hína peteĩ karai arandu hérava Miguel Gaspar. ha'éngo ikatupyry ko'ã mba'épe ha'e oresãmbyhy ha he'i mba'eichaitépa ikatu oñemotenonde pe tembiapo. Diariamente nosotros cargamos información en, en inteligencia artificial, en cualquiera de la, los nombres que les mencioné, y después le hacemos preguntas y si el chat responde mal, o Gemini o Claude responde mal, nosotros le rectificamos, le decimos cuál es la respuesta correcta y eso queda guardado. Oimeraẽva pende apytépe ikatu oimeraẽ hetáma voi oipurúva. Pemoĩ peteĩ jehai castellano-pe oĩva ha pemoĩ pe inteligencia artificial-pe guaranimegua ha ha'e ombohasátama peẽme guaraníme. Ojavymimítava, ág̃a ndaha'éi ko ojavyetereíta avei. Ha ikatúta avei pehecha pe jehai ha ikatúta avei pehendu. Las dos cosas hoy ya podemos hacer con inteligencia artificial. Bueno, esto es lo que yo quiero mostrarles como herramientas mba'e pyahu ñande jaguerekóva ha ikatúmava jaipuru. Hetáma oje'e ñandéve pe jaikohárupi pe guarani ko'ág̃a okakuaave, ojehecharamove, iporãve ha ko'ã mba'e ñanepytyvõta ñamombareteve hag̃ua. Ymavéngo avave ndoipurukuaái ko'ã ko'ag̃aite jaipurúva hína. Oĩ okyhyje va'ekue oike hag̃ua Zoom-pe, oike hag̃ua Meet, oĩ heta he'íva che péva ndajapomo'ãi, che araka'eve ndajapomo'ãi ha ko'ág̃a opavavete ajejapo, opavavete ajeipuru. Ndaha'evéima mba'e ijetu'úva ñandéve g̃uarã, ha péichante avei ko'ã mba'e ahechakáva peẽme. Ha oiméramo pende apytépe oipytyvõséva kóva ko tembiapópe, Oremomarandumína, pépe pembohasa mbo'ehára Javier-pe ha opavavete mbo'ehára peguerekóvape ikatu hag̃uáicha avei peẽ peñemboja ha ñambohetave ko ñane rembiapo. Che pépe amombe'úta pe aravo ndaha'éi ku ipukuetereíta hína ko árape, ág̃a pe ahechakáva peẽme ko árape pe guarani jarekóva tenonderã. Umi ojehúma, ojehúma, jaikuaáma tuicha ñanepytyvõ hague mokõivéva ñorairõme, heta ohasa asy hague, araka'e guivépa oñembo'e, mba'éichapa oñembo'e, ha ko'ág̃a pe opavavete ajejapo va'erã ñamaña tenonde gotyo. Ha tenonde gotyo jarekóma ko'ã tembipuru omombaretéva pe guaraníme. El primer requisito para que una lengua continúe viva, tener más de 100.000 hablantes. El segundo requisito, tener presencia en internet. Ha guarani ohupytýma mokõivéva. Ohasa pe 100.000, haimete 11 millones ja ñaime ko América-pe, ha ñane retã haimete 5 millones, ha hi'ári ko'ág̃a jaguerekóma guarani internet-pe. Pépe ha oiméramo oporanduséva, apyta ko'ápe pohendúvo. Ha aguyje jo'a jo'a mbo'ehára Javier-pe ha opavavete hendive omba'apóvape ha peẽ peñemoarandúva ha umi oñembojáva avei ko árape Facebook umíva rupive, aguyje jo'a jo'a peẽme.